dużo pracuję z różnymi grupami mniejszościowymi, ale głównie poza Kaszubami. I o tym chciałam troszeczkę podzielić się moimi perspektywami, doświadczeniami, przemyśleniami z Państwem, dlatego że dość długo zajęło mi odkrycie tak naprawdę wagi lokalnej historii, odejście od tego, co mnie uczono w szkole i na uniwersytecie, i zrozumienie wagi wiedzy lokalnej dla poznania wielu aspektów rzeczywistości i dlaczego ta historia jest nam tak bardzo potrzebna i co nam daje na przyszłość również. Znaczy, żeby lepiej radzić sobie z rzeczywistością, co nam daje na przyszłość. Więc chciałam Państwa zaprosić najpierw do Meksyku, ponieważ ja od 20 kilku lat pracuję w Meksyku z różnymi grupami rdzennymi, popularnie nazywa się ich Indianami, chociaż to jest taki bardzo kolonialny termin, ale jeszcze z czasów Kolumba się wywodzący, ale to jest moje główne pole, a dzięki temu, czego się nauczyłam u nich, wróciłam niejako, czy potrafiłam wrócić do problemów w naszym kraju, poznawać lepiej historię lokalnych grup, które niekoniecznie są tą historią, jaką nas uczą w szkole, jakiej nas uczą w szkole i w podręcznikach szkolnych. I również dzięki nim zrozumiałam, że podobne wyzwania z zachowaniem lokalnych języków, lokalnych kultur dotykają wiele grup w naszym kraju i w Europie. W zasadzie w żadnym miejscu na świecie te małe kultury, lokalne kultury, języki nie są dzisiaj w pełni bezpieczne. Ale chcę mówić o historii. Ta lokalna historia nie zawsze jest dostępna, bo często lokalną historię zapisuje się w językach dominujących. W naszym przypadku, czy w przypadku państwa, czy Kaszub, to jest język polski, czasem język niemiecki, wcześniej łacina. To samo dotyka wiele grup poza Europą, ale w przypadku tej kultury, z którą ja pracuję, czyli Nahua, popularnie zwanych Aztekami, oni pozostawili po sobie ogromny zbiór dokumentów codziennych, literackich, roczników historycznych, zapisków, dokumentów sądowych, listów prywatnych, testamentów. To jest wiele, wiele tysięcy dokumentów zapisanych w ich własnym języku. W języku Nahua, w którym ja mówię i też którego od 24 lat uczę w Polsce na Uniwersytecie Warszawskim. I to pozwoliło nam, bo nie tylko ja na tym pracuję, pracuje na tym wiele osób, spróbować odejść od tej historii wielkiej, kształtowanej przez pryzmat wielkich wydarzeń i sięgnąć do samego sedna wydarzeń historycznych, czyli do historii lokalnej, poprzez te dokumenty. Tak jak profesor Olko na początku gadała, ta historia w każdym takim mylu, jak ten tu, jest tworzony najpierw w dokumentach, a potem ona wycygniony na dzienny wid, na świat, zaczyna się od nowa. Tu tak, w Sławesinie, ona dzieje Zankaropece, Marii Machut, Irenę, Paris, które parę lat temu zaczęły ta historia opowiadać, które napisały książkę z historii Sławesina, zakaczyły i też są mógł, jakby tak ta historia pewna w Grecji. 2 lata temu w obramieniu tego projektu Uniwersytetu Warszawskiego Centrum Zaangażowanych w banerowaniu nad sigłosną kulturową i mało tylko dalej, jak lecą pokazać ta historia, która jest opowiadana rozmaicie. Ona w latach 60. była inaczej opowiadana, dzisiaj jest inaczej opowiadana. Jak to
opowiedzieć, żeby każdy jakoś tak będę przeczuł, że to jest jego historia. My zrobili wszystko, co my mogli, co jak my rozumieli najlepiej, żeby z tą historią na tych tublicach są mogła spotkać, są mogła zgłędzić, są mogła pogadać sami ze sobą i przeprowadzać też tak najmłodszych mieszkańców Łazina. I wiem, że oni to przekładają na rozmaite warkłetnie, przekładzą, mają tu łódźbę i czasem też przekładają tu na duńce, a czasem na wesela, ale też przekładają. To my tu będzie cały czas. To my każdego dnia wam gadać o tym, jaki świat wam tak naprawdę twórza od 100 lat. Nie od dzisiaj, nie od wczoraj, ale od 100 lat. Jak już rzekł, w tym wszystkim najważniejsze było to wyciągnąć z tych archiwów. No i to robota od lat Marii. Cenewa to taki straszny, brodaty strech. A on nie był to straszny, brodaty strecha. Ty on jest młody po studiach i Cenewa rzekł kiedyś, napisał takie słowa, które nawet nie napisane dze. Także jakby ktoś chciał wiedzieć, co myśli i czuje Cenewa, to musi sobie to przeczytać. Ale tu najważniejsze jest tego języka, jak się przyszłem, to co on napisał w 1850 roku. Kwe to w neterze leccie leży, wicie prawa właściwie, że dzieci tak gadają, jak ich starsi. Ciejme leto prawo zachowujemy, tyś po tysiącach lat tak dobrze słowanie bandą są miele, jak dzisiaj są. Niech to śnił się wszystkim mieszkańcom dzisiaj na wierno, jo? Nie chcemy lepiej.